Maka untuk menjaga martabat suku, memelihara adat dan kawi, melampok malu dalam kampung, runtuh beliau dari tandan. Piyuh gadiangnya dalam adat, kikih balangnya di negari. Apa sebab? Dek pangulu tinggi sarantiang, kini lah raso kemaimpo. Di muka hanya salangkah, kini imam labat tauluak. Capek suruh ikan ke belakang, ganti jo makmum dan salasai, jangan rusak ibadah semen saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam jasambah kami kepada sugalu nenek mama nan gadang basa betuah. Kepada angku-angku alim ulama suluh nan tidak kunjung padam. Angku-angku cadak pandai pasak jukung-kuang di negari. Maka nak salangkuk ganok nyolah di balang juang panglimo parik dalam pagaran kokoh bunukan duang samo di dalam. Karanggo di batang kapeh manitih daun silasiah lalai kepucuak silaronyo. Indak bainggo joba bateh bukan basibak joba sisiah di lingkuang sambah kasadonyo. Amma ba'du adapun kemudian daripada itu, Allah dan menjadi buah persambahan. Pihak dek kami rang balerong pimpinan datua para patiah. Lah lamu taragak jotakana nasa diati nanta pandam kau ribatin nanta simpan kinilah baru tala buahnya. Komahkanlah samu mamak calia. Pita kaset sadang balenong batu tua selingkah adat itu nenutang dilansaikan. Disusun-susun diatok, dikarang diatua panjang lalu dituang karekaman. Tanama namun studio etan di jalan perak kosong di dalam ranah kota Padang. Satantang tema yang diangke alamai sasaran kato. Ialah kepada calon penghulu tuneh pimpinan di negari kandidat pucuak dalam kaum. Kami tatiangkan dalam kaset bungkuhnya pita ruhayah berisi pasan namanah. Dilaiya kepada anak dibatin untuk orang banyak. Langsung disampaikan dek angkuyus tetuk perpatiah Kumandan Balerong di Jakarta. Joko dindang di paberai dietong dikaji-kaji raso lancang kami ke tengah mak. Sabab balah deba itu, pangulu banyak nan betuah, tuangku banyak nan kiramai, dubalang banyak nan sati. Rumi barundiang jinan pandai bak makan dakik nituo. Tapi walaupun nan bakian mak, saguruh-guruh hari nan kapa dilawi jo, sarusuah-rusuh hati nan bana disabui jo. Maka dijambokalah sepanjang tangan dijuluak sepanjang galah disabui sadonan dape. Alang jo kekek bari makan barilah makan kaduono sangka tegantuang-gantuang jo. Panjang disingkek diulehkan kok tak sampai apo kadayo tenggang dek mama dibicaro. Akhir kalam sudahan kato. Kalalawa di Pulau Rimbang anak rusuh mati tadabiah. Kok gawa tolonglah timbang kok doso ampuna labiah. Kami nan bukan cadek pandai ilmu di Allah tersimpannya. Kok lamah mohon dibilai tando penghulu sandiko. Dulu buat terentang pukek kanailah anak ikan rayo. Duduk lasutan nare-arek kami kemulai babarito. Bismillahirrahmanirrahim. Manolah nak kanduang jenyo ayah, kemari-mari ya nak duduk adurun jangan kadisabu. Ayah ingin bamuko-muko basurah batu tua panjang makato bamuti-muti. Nak lapeh sasak di dado nak lansai utang tabaya. Janno takalang-kalang buo ibarat duri dalam kuku bak tulang di karongkongan kini malah ayah lapatkan. Jangalah pulau sabab musabab kabarantian surang pengulu. Adalah 3 penyebab. Yang pertama sabab dek mati sampai aja. Yang kedua sabab dek tua badan lamah. Dan ketiga sabab beruntuh dari tandan.
Setantang sabab pertamu, dek matilah sampai aja. Umur sudah rasa kiabih badan berbalik ke asalnya asa tanah suik ke tanah, roh kembali ke hadirat dari Allah pulang ke Allah. Maka putihlah segala amal tinggal hak je kewajipan lapeh amanah dan berpagang amanah pengulu dari kaum. Dan kedua, lurah dalam bukit lah tinggi badan tua tubuh lah lamah. Bare indak terpikir lai kok ringan indak terjinjiang. Aluan neluruh tak tertampuh, jalan dan pasar tak terjalang. Atau dek penyakit dan menimpo sakit dan tidak mungkin cegak tambah dicalak makin kabur. Maka tiba ikara dalam hati. Kok panik lah nak berhenti, kok patang lah nak bermalam. Lah rila badan mengulipah berbaliakkan mandat ke pusako. Di saat ulaan berterima sampai kutiko bilangannya, jalanlah peperantian, katolah kesudahan. Veteran datua awak kini mantan pengulu menamukan bandaro adat rangimbaukan. Ikonan paling menyediakan nak. Tersabab beruntuh dari tandan. Artinya beruntuh dari tandan. Nyampang kok tampu aluan layu tangkai arek menggunggung rantiang. Tapi buah lalamu tak berisi tak gantung apa kegunonyo. Elok diruntuh-diruntuni pada menyamak-nyamak saja. Ado contoh kapatangko teradok pengulunan kehampek sesudah Habibi memerintah namu tak guna kita sabui. Dek buah baulek dari dalam kulit pun lakang mengalokak. Maka dihoyak di pangkadahan supaya gugua turun batang baitu kandak orang sekampung. Ndak dapet bakato nanti jawab dakwa tak badanga maaf jampun tak peduli. Kasudahannya malanti yang juo beliau. Jorato turun istana merangkak je kolor salai bairi yang berbalik mudia bairi irik laki bini menuju rumah usalinya. Kata wilana basuo ampek keadaan barunya buliah mengguguakan baitu menurut cupak gantang aturan sudah dinegari. Satu, kalau pengulu hilang rai entah ke mana mengiroknya. Dua, disapu indak berbunyi diimbau tak menyawi. Tiga, basuo pengulu nalahilat. Gilo pasiak didik sinewen. Kampe membuat sumbang salah di negari. Barunya bulia diguguakan. Kok mati tak tahu kubur, kok hilang tak tahu rimbo, anyutnya tak tahu tumpak. Jajak indak bersuriah hindak, pasan sepatah hindak tibo, surik sepucuk hindak datang. Sesudah bermusim menantikan alun juo kunjung basuo, lah buliah diruntun jamu pakai dicari yang baru kegantinya. Dan kedua, disapu indak berbunyi, diimbau indak menyawi. Iko pengulu tak namuh tahu masak bodoh jua anak buah urusan negari indak menyatu. Mauruh diri sendiri gilo mauli anak bini. Di bawah wayonya mailak, tak berundiangnya malengah konon barapek di balerong. Kepada beliau dusulkan, kok barek raso tak tapi kuangku, ringan mungkin tak terjinjang suruikan kato ke pusako. Pulangkan amanah elok-elok. Nyampang beliau bersikare indak nyerila membarikan hak den dunia akhirat katanya. Maka runtuh gaik ko dari tandan. Lenserkan beliau ke paralon bapecat baso kesalnya. Ikonan kampe. Apabila pengulu membuat sumbangnya salah, nyampanglah nyato kesalahan. Lah basuluh matuari bagalanggang matu orang banyak. Batali dapat diri bertampuak boleh dijinjang seketik pun indak nama ragu. Maka untuk menjaga martabat suku memeliara adat dan kawi melampuk malu dalam kampung, runtuh beliau dari tandan. Piyuh gadiangnya dalam adat kikih balangnya di negari. Apa sebab? Dek pangulu tinggi sarantiang kinilah raso kemempo. Di muka hanya salangkah kini imam labat tahu luak. Capek suruhkan ke belakang ganti jo makmum dan salasai jangan rusak ibadah semen saja. Entah ko ado nan ditenggang. Bahabu bisa diganti kok kuma patut disasah kupuat tobat gawa maisi tak pulang kepada pusakonya. Adapun nan termasuk sumbang salah ado ampek ragam jinihnya. Pertamu tak panjek daduk beduri. Kedua tetampuah rimbo larangan. Ketiga tak kurang di bilik lamang. Kampek tak pasuntiang je bunga karang. Adapun tak panjek daduk baduri, maknanya lajaleh kayu baduri dipanjek digagai juo tangguang diangku akibatnya. Yaitu melakukan cabuah kriminal, tagahan adat dengan syarat dilarang mati undang-undang. Samisa tikam bunuh je rampok rampeh,
siabaka jo peracun, samun saka jo tupu tepo, umbai jo dago dagi, hello unjun jo curi maliang. Tatampuah rimbo larangan, maknanya ialah wilayah hukum pelanggaran talarang memasukinya. Umpamo, minum tua mabuk-mabuan, ganja, ekstasi, sabu-sabu. Bampok bakwa jo barambuang bataruah bermain judi. Pengedar bandar narkoba, masuk sindikat pelacuran, diam-diam menjadi germo atau menjadi agen togel. Tak kurang di bilik lamang gadang kepala jamba. Simbol hidangan Minangkabau, bataruah di bilik dalam tak simpan tak kunciarek di sinan mamak tak kurangnya. Artinya, kejahatan seks josusila. Sawah nan tidak berpematang memanciang di tabe orang. Yaitu zina basuko-suko, perkosaan juga kekerasan. Membari malu orang padusi, menggaduh anak gadis orang, pelecehan tumah namonyo. Di rumah lai babini, punya kawan diintai juo, selingkuh kurang namokan. Menggungguang membawa tabang, membawa lari anak gadis, kawin menyuruh bawah tangan. Tapasuntiang je bungo karang, nyampang kok lai bungo rayo, sananglah hati kemanakan tuah dek minyak dengan mama. Tapi ulah de akok rembang mato bungo watu nan dijujuangnya taga beliau kareh juo. Walaupun buliah, tapi tak calo di masyarakat randah bana nilaian orang indak pemoral randah budi. Misal, kawin sajiran dalam adat, atau barampia rumah tanggo. Membiak jando aluran mama, mantan bini di anak buah. Basilih lapia idui-idui, marabut tunangan orang, mana langkai di dalam idah. Atau menjadi orang bayaran penabuh cara italak tigo jatuh talanyau martabatnya. Baiklah menurut adatna, uku aja jangko di nagari tinggal kita memakaikan. Namun jarang labana wasuonyo orang meruntuh dari tandan. Panjang usua paresonyo nak malu terserak di nagari acok di lampok orang.